السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فقال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وأمدنا بأسراره، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. فصل في أمور تخالف فيها المرأة الرجل في الصلاة. Faslun, ka'dinto fasal, fi umurin, è dhâlem nerrangaghina bânnya'-bânnya' parkara, tukhalifu, sè abhidhâi, fiha, è dhâlem umur, al-mar'atu, pasèra orèng binè', ar-rajula, dâ' ka orèng lakè', fis sholati, è dhâlem sholat. Ini sebuah fasal di dalam menerangkan sesuatu yang mana orang perempuan membedai seorang lelaki di waktu sholat. Wa dzakaral musannifu dzalika biqaulihi, "Wal mar'atu tukhalifur rajula fi khamsati asya'a." Wa dzakara, bân nyebbhut, al-musannifu, pasèra kè musannif, dzalika, dâ' ka'dissa' umur, biqaulihi, kalabân dhâbuna kè musannif, ropana dhâbu, "Wal mar'atu tukhalifur rajula fi khamsati asya'a." Wal mar'atu, dhinèng orèng binè', tukhalifu, ka'dinto abhidhâi pasèra èngghi mar'ah, ar-rajula, dâ' ka orèng lakè', fi khamsati asya'a, è dhâlem lèma' bânnya'-bânnya' parkara. Dan kè musannif menjelaskan perkara yang barusan dengan perkataannya, "Wal mar'atu tukhalifur rajula," ila akhirih, yang artinya, sedangkan seorang perempuan membedai, itu membedai seorang lelaki di dalam sholat di dalam lima keadaan atau di dalam lima macam. Farrajulu yujafi ay yarfa'u mirfaqaihi an jambaihi, wa yuqillu ay yarfa'u batnahu an fakhdaihi fir ruku'i was sujudi, wa yajharu fi maudhi'il jahri. Farrajulu, maka dhinèng orèng lakè', yujafi, ka'dinto mapengghâng pasèra èngghi rajul, ay yarfa'u, teggessa ngangka'a pasèra èngghi rajul, mirfaqaihi, dâ' ka duwâ' cèngkolla rajul, an jambaihi, dâri duwâ' lambhungnga rajul. Wa yuqillu, bân ngangka'a pasèra èngghi rajul, ay yarfa'u, teggessa ngangka'a pasèra èngghi rajul, batnahu, dâ' ka tabu'na èngghi rajul, an fakhdaihi, dâri duwâ' pokangnga èngghi rajul. Fir ruku'i, è bâkto aruku', was sujudi, bân è bâkto asojud. Wa yajharu, bân makajâ'â pasèra èngghi rajul, fi maudhi'il jahri, neng è kennengngan makajâ. Sedangkan orang lelaki di waktu sholat hendaknya merenggangkan kedua sikunya dari kedua lambungnya dan mengangkat kedua perutnya dari kedua pahanya di waktu rukuk dan sujud, dan menyaringkan suara di tempat menyaringkan. Dhâddhi mangkèn kè'-lakè' manabi neng è bâkto sholat ka'dinto mapengghâng duwâ' cèngkolla, yakni ketika aruku' otabâ asojud, cèngkol ka'dinto ta' ollè èpanyeddhing dâ' ka lambhungnga. Dhâddhi, duwâ' cèngkol ta' èpanyeddhing ka duwâ' lambhung, bân polè ngangka' tabu' dâri duwâ' pokang. Dhâddhi, tabu' è bâkto aruku' otabâ asojud, tabu' ka'dinto ta' ollè èpanyeddhing dâ' ka pokang. Ka'dinto manabi kè'-lakè'. Bân polè manyarèng è bâkto tempat manyarèng. Ini neng è sholat sè kodhu nyarèng jâ' sakènga. Wa taqaddama bayanuhu fi maudhi'ihi. Wa taqaddama, bân ampon kaadâ', bayanuhu, ponapa kataranganna èngghi jahrun, fi maudhi'ihi, è dhâlem kennengnganna èngghi bayana. Yang mana keterangannya tersebut sudah ditentukan di depan, sudah terkemuka di depan. Masalah sè ollè manyarèng, sè ta' ollè manyarèng ka'dinto ampon jelas è bab sabellunna. Wa idza nabahu ay asabahu syai'un fis sholati sabbaha, fayaqulu subhanallahi bi qasdi dzikri faqat aw ma'al i'lami, aw atlaqa lam tabtul sholatuhu, awil i'lama faqat batalat. Wa idza naba, bân bilâ nyapo' hu dâ' ka èngghi rajul, ai asaba tegghessa nyapo' hu dâ' ka èngghi rajul syai'un ponapa sèttong-sèttong, fis sholati è bâkto asholat, sabbaha maka maca'a tasbih pasèra èngghi rajul. Fayaqulu maka ngoca'a pasèra èngghi rajul, subhanallah, dâ' ka pangoca' subhanallah. Biqasdi dzikri kalabân asajjhâ adzikkir, faqat maka bisaos. Au ma'al i'lami atabâ asajjhâ asarta aberri' onèng. Au atlaqa atabâ amutlakaghi pasèra èngghi rajul, lam tabtul maka ta' bâtal sholatuhu ponapa sholatta èngghi rajul. Awil i'lama atabâ asajjhâ dâ' ka aberri' onèng, faqat maka bisaos batalat maka bâtal ponapa èngghi sholat. Apabila terjadi sesuatu yang menyalahi anjuran di dalam sholat, maka seorang lelaki tersebut hendaknya membaca tasbih dengan perkataannya, "Subhanallah," dengan bermaksud dzikir saja atau beserta memberitahu. Membaca subhanallah bermaksud dzikir dan memberitahu. Atau orang lelaki tersebut di dalam membaca subhanallah mutlakkan. Atau hanya bermaksud untuk memberitahu saja, maka sholatnya itu batal. Dhâddhi manabi mangkèn è bâkto asholat berjamaah semisal mangkana imam ka'dinto bâdâ sè lopot, maka bagi seorang lelaki sè amakmum ka'dinto hendaknya memberitahukan dengan cara membaca subhanallah, baik dengan niat dzikir, bermaksud dzikir dan memberitahu, atau hanya berzikir saja, atau memutlakkan, mutlak. Ta' aniat adzikir, cè' sakènga. Ta' nanto ka niat adzikir atabâ aniat aberri' onèng. Mutlak, kèng pon maca subhanallah. Maka ka'dinto tetep essa è dâlem sholat. Bhunten manabi orèng lakè' ka'dinto aniat aberri'â tao malolo, maca subhanallah, tapè niatta ka'dinto ghun aberri'â onèng bahwasanya kalakowanna imam sala, maka ka'dinto bisa abâtallaghi dâ' ka sholat. Wa auratur rajuli ma baina surratihi wa rukbatihi. Wa auratur rajuli, dhinèng auratta orèng lakè', ma panèka bhârâng baina surratihi sè bâdâ è antarana bujellâ èngghi rajul, wa rukbatihi bân to'otta rajul. Sedangkan auratnya seorang lelaki ialah di antara pusar dan lutut. Amma huma falaisa minal aurati la ma fauqahuma. Amma huma, anapun dhinèng kaduwâna surah wa rukbah, falaisa maka panèka tadâ' ponapa èngghi surah wa rukbah, minal aurati panèka tamaso' aurat. La ma fauqahuma, bhunten, la ma bhunten bhârâng fauqahuma sè bâdâ di lowarra surah wa rukbah. Sedangkan aurahnya seorang lelaki ialah di antara pusar dan lutut. Sedangkan pusar dan lutut itu tidak termasuk aurah. Begitu juga di luar pusar dan lutut. Dhâddhi manabi di lowarra to'ot bân bujel ka'dinto, yakni di attas bujel atabâ dâ' bâbâ to'ot ka'dinto ta' tamaso' aurah bagi seorang lelaki di waktu sholat. Wal mar'atu tukhalifur rajula fil khamsil madzkuri, fa innaha tadummu ba'daha ila ba'din. Fatalsiqu batnaha bi fakhdaiha fi ruku'iha wa sujudiha, wa takhfadu surataha in shallat, wa takhfadu sutaha in shallat bi hadratir rijalil ajanibi. Wal mar'atu, dhinèng orèng binè', tukhalifu, ka'dinto abhidhâi pasèra èngghi mar'ah, ar-rajula, dâ' ka orèng lakè', fil khamsi, è dâlem macem lèma' al-madzkurati sè èsebbhut, fa innahu, maka saongghuna èngghi mar'ah, tadummu, ka'dinto makompola pasèra èngghi mar'ah, ba'daha, dâ' ka sabâgiyânna èngghi mar'ah, ila ba'din, dâ' ka sabâgiyân. Fatalsiqu, maka nalpè'aghina pasèra èngghi mar'ah, batnaha, dâ' ka tabu'na èngghi mar'ah, ètalpè'aghi bi fakhdaiha, kalabân duwâ' pokangnga èngghi mar'ah, fi ruku'iha, è bâkto ruku'na èngghi mar'ah, wa sujudiha, bân sojuddhâ èngghi mar'ah. Wa takhfadu, bân malèrèya pasèra èngghi mar'ah, sutaha, dâ' ka sowarana èngghi mar'ah, in shallat, lamon asholat pasèra èngghi mar'ah, bi hadratir rijali, è seddhi'na bânnya'-bânnya' orèng lakè', al-ajanibi, sè bânnèyan atabâ sè bânnè mahram. Sedangkan seorang perempuan itu membedai seorang lelaki di dalam lima macam yang telah disebutkan, bahwasanya kalau seorang perempuan hendaknya ketika waktu sholat hendaknya mengumpulkan sebagian badannya ke badan yang lain dengan cara menyentuhkan perutnya terhadap kedua pahanya di waktu rukuk dan sujudnya, dan melaunkan suaranya atau tidak menyaringkan suaranya apabila mengerjakan sholat di dekat orang lelaki yang bukan mahram. Dhâddhi manabi nè'-binè' ka'dinto abhidhâi orèng lakè' è dâlem lèma' kabâdâ'ân ka'dinto dengan cara mengumpulkan sebagian bhâdhânna ka sebagian sè laèn. Dengan cara nè'-binè' ka'dinto nalpè'aghi tabu'na dâ' ka, è bâkto aruku' otabâ asojud, nalpè'aghi tabu' ka duwâ' pokangnga, bân malèrè sowarana manabi asholat neng è seddhi'na orèng lakè' sè bânnè mahram. Fa in shallat munfaridan anhum jaharat. Fa in shallat, dhâddhi lamon asholat pasèra èngghi mar'a munfaridan, munfaridatan halè kadhibi', anhum dhâri èngghi rijal jaharat, maka makajâ'â pasèra èngghi mar'a. Jadi, apabila wanita tersebut mengerjakan sholat sendirian, maka hendaknya menyaringkan suaranya. Wa idza nabaha syai'un fis sholati shaffaqat bidarbil yumna ala dhahril yusra. Wa idza naba, bân bilâ nyapo' hu dâ' ka èngghi mar'ah, syai'un ponapa sèttong-sèttong fis sholati bâkto asholat, shaffaqat maka aghubâ'â pasèra èngghi mar'ah bidarbil yumna kalabân mokollaghi tabu'na tanang sè kanan ala dhahril yusra attas bukkiga tanang sè kacèr. Apabila terjadi sesuatu yang tidak diinginkan di waktu sholat bagi perempuan, hendaknya bertepuk tangan dengan cara memukulkan perut tangan yang kanan pada punggung tangan yang kiri. Dhâddhi, manabi bâdâ kasala'an, manabi nè'-binè' bâkto sholat berjamaah, imam masalah, maka makmum ka'dinto, makmum sè binè' ka'dinto hendaknya mengingatkan imam dengan cara bertepuk tangan. Caranya, tabu' tanang sè kanan ka'dinto ètebbhuwâghi ka bukkiga tanang sè kacèr. Caranya ka'dinto, manabi ketika salah, maka makmum ka'dinto aghubâ', ya, saya. Dengan cara tabu'na tanang sè kanan ègheppa'aghi ka bukkiga tanang sè kacèr. Falau darabat batnan bi batnin bi qasdil la'bi walau qalilan ma'a ilmi tahrimi batalat sholatuha. Falau darabat, dhâddhi lamon mokollaghi pasèra èngghi mar'ah batnan dâ' ka tabu'na pa'-dâpa', bi batnin kalabân tabu', bi qasdil la'bi kalabân asajjhâ en-maènan, walau qalilan bân sanajjhân panèka sakonè', ma'a ilmi tahrimi asarta onènga kaharomanna, batalat maka batal sholatuhu ponapa sholatta èngghi mar'ah. Jadi, apabila wanita tersebut memukulkan perut tangan yang kanan pada perut tangan yang kiri dengan bermaksud la'bun, bermain-main, beserta atau meskipun hanya sedikit, beserta ia tahu akan keharumannya, maka sholatnya tersebut batal. Dhâddhi manabi mangkèn nè'-binè' ka'dinto maènga' imam sè sala kalabân nebbhu'aghi tanang sè kanan, tabu'na tanang sè kanan ka tabu'na tanang sè kacèr kadhi ka'dinto, atau meskipun hanya sebentar, atau meskipun hanya sebentar, kèng asajjhâ en-maènan, bân onèng jhâ' hal ka'dinto haram, maka sholatta nè'-binè' ka'dinto batal. Sholatta sè maènga' sè batal, sè aghubâ' ka'dinto. Wal khunsa kal mar'ati, wal khunsa dhinèng orèng bhândhu kal mar'ati panèka kadhi orèng binè'. Sedangkan orang banci itu sama halnya dengan orang perempuan. Dhâddhi manabi bâdâ kasalahan, pagghun dengan cara aghubâ', dengan cara nebbhuwâghi tabu'na tanang sè kanan ka bukkiga tanang sè kacèr. Wa jami'u badanil mar'atil hurrati auratuha auratun illa wajhaha wa kaffaiha. Wa jami'u badanil mar'ati, dhinèng sadhâjâna bhâdhânna orèng binè', al-hurrati sè mardhika, auratun ka'dinto aurah, illa wajhaha angèng mowana èngghi hurrah, wa kaffaiha bân duwâ' pa'-dâpa'an èngghi hurrah. Sedangkan seluruh badannya seorang perempuan yang merdeka itu merupakan aurah baginya kecuali muka dan kedua telapak tangannya. Wa hadhihi auratuha fis sholati. Wa hadhihi dhinèng ka'dinto aurah, auratuha panèka auratta èngghi hurrah fis sholati è bâkto asholat. Sedangkan aurah barusan, yakni seluruh badan kecuali muka dan kedua telapak tangan, itu aurahnya di dalam salat. Amma kharijas sholati fa auratuha jami'u badaniha. Amma kharijas sholati, anapun è lowarra salat, fa auratuha, maka dhinèng auratta èngghi hurrah, jami'u badaniha, panèka sadhâjâna bhâdhânna èngghi hurrah. Sedangkan di luar salat, maka aurahnya seorang perempuan tersebut seluruh dari badannya. Itu termasuk aurah kalau di luar salat. Wal amatu karrajuli fis sholati, fatakunu auratuha ma baina surratiha wa rukbatiha. Wal amatu, dhinèng budhâk amat, karrajuli, panèka akadhi orèng lakè', fis sholati, è dhâlem asolat. Fatakunu, maka bâdâ, auratuha, ponapa auratta èngghi amat, ma, panèka bhârâng, baina surratiha, sè bâdâ è antarana bujella èngghi amat, wa rukbatiha, bân totta èngghi amat. Sedangkan budak amat itu taubahnya orang lelaki di waktu sholat. Jadi, aurahnya tersebut ialah mulai di antara pusar dan lutut. Itu aurah bagi budak amat di waktu sholat. Mungkin saka'dinto dhimèn, korang lebbina dhân kaulâ nyo'on sapora. Akhirul kalam, summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.